Erpersu sanqbof ardanq bae-eu dawq. Erpersu meuq nar, Saqbaoq naq-eu meuq tiq meuq pyeuf mae. Pawrluv nyiq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, Erpersu meuq-anr lar danqbae-euq mae. Teungae, AD 52 heu kaq-anr dur-awr, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav naeq-aer lar-euq mae. Pawrluv teugar ghawqmyanrni maqjawr-aq. Aerkhawf, Aqgurlav hawr Birgirlav guiqlanq dawq tsafgaq-eu gharduq hawr-eu maeq-eu gharduq jawrnanq yaf-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv aqcawq-euq mirkhanq-anr smq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, meuq teumeuq-anr smr khof-eu dawqpae jawr-euq mae. Aqyawf tsafgaq-eu laejae duidui-awr, teugar jawr-eu maernmr ghawqmya ghaq naeq-aer jir ghoer-eu mae. Myanrlar ngae, ghaqkhaer Pawrluv AD 60 maqngeur nar, 61 heu kaq-anr Erpersu armur-anr sanqbof bof ghae-euq mae. Teungae, aqyawf Lormav meuq-anr bi kaflanr taq-awr, yarhaq dar gar dawqluf-eu mae. Erpersu sanqbof, gaqnar yawhuiq kof hmq anr-eu mae. Yawhuiq tif-anr, Miqyaer aqyawf-euq nymrjir naeq-aer tafler-awr, aqyawf dzaeq yawf yawluiv luiv-aer bijav-eu garkawv-anr yawkhav-aer ngaeqkeuv taq-euq mae. Heunar, mqtav yaler-eu deuq hawr-eu mirtsaq-anr yajawr-eu deuq-anr, Yeqsur Kali-anr nae Yeqhawrbaq naeq-aer nuima tiqsiq-anr bitaq-euq mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, Pawrluv Morseq-euq zanrdawq khofdawq-anr, Yurdav tsawrhaq hawr-eu aqcawq tsawrjeuq-euq yawkaq-anr tawpav taq-euq karpyawr naeq-aer sheucaev taq-euq mae. Kali ghawrmawr lawrle-euq taf nar, zanrdawq-euq dawqma sarjax arsaq saq-awr, tiqjeuq tirjeuq muir-eu karpyawr lawvkhaq-anr daepyav dzae-euq mae. Yawhuiq smr-anr nar, Pawrluv Kali-euq garkawv zaftaq-euq jeq-anr ngaeqkeuv taq-awr, teu-euq dawqtsuif nar, Miqyaer aqcawq-euq tsawrjeuq-anr cuiv-eu armaf pyeuf-awr, mqtav Yeqsur Kali naeq-aer uvlanr ler-eu armaf lafkhoer bi keuq mawf-eu laer mae. Nawr siqnya ma lor. Erpersu meuq-anr tsawrmyanr dov-awr huiqdui dui-eu Aqdemir miqyaer ma-anr anaeq taq-euq uqduq tanqnymr nymrma jav-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 19-anr Erpersu meuq-anr pyur taev zaqdeuq ghawqmya ghaq, Aqdemir miqyaer ma-euq uqduq tanqnymr mawrkawr taev anq-eu mirnae pyur ghawqmyani za-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv teugar smr khof jawr ngae yaq-anr aqyawf tsawrhaq deuq-anr tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu heu nar, yawbanq jeq pyeuf-eu laer aernaeq-euq mae. Teubaqda nae, Erpersu meuq-anr jawr-eu ghawqmya ghaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr bidzae-awr zaqlanr pyeuflar-euq mae. Teumirnae mawrkawr taev-eu deuq hawr-eu anq-eu deuq, nuima paerlar-awr, suqsaq lar duidui-euq mae. Yawhuiq oeq-anr nar, Pawrluv Erpersu meuqzaq deuq-anr dzeur yaf ngae mr-euq jeq pyeuf-eu, yawdaef daef-eu yawoer khoer hmq-anr laevdzae-awr, Yeqhawrbaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu, yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq laer nuinoeq nuidur biftaq-euq mae. Yawhuiq ngaq-anr nar, Pawrluv Erpersu maernmr deuq-anr ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer daef ghae-awq. Tov-aer ghae-eu nuigaq nymrjir lafkhoer jav-eu loq mae laer ghaq biftaq-euq mae. Khoernar, miqzaq deuq khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq-awq. Khaqdzerzaq deuq jir Kalizaq armur-anr Kali gaq-eu mirnae ghawrmawr lawrnaeq-euq gaq-eu durni, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq laer nuinoeq nuidur biftaq-euq mae. Yawhuiq kof-anr nar, Pawrluv guirdeuv-eu keuka naeq-aer tafler-awr sheucaev taq-awr, Erpersu maernmr deuq-anr Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Tov-aer dm taq nar, aqgeu jeq-euq shaqzanq-anr yatanq puq-eu khawf sarjax zifnya-eu mae. Nawr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr nae sheuqghae-euq lafkhoer bof Erpersu sanqbof-anr gui ngae, aqdui Miqyaer geufmawf-eu yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr yaka daef gar hawr-eu, Miqyaer-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm paq-aer ghae gar haw taq-awr, Yeqhawrbaq Yurdav tsawrhaq hawr-eu aqcawq-euq tsawrjeuq-anr aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir biza mawf gar jir haw taq.